Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala syahra syuhur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja, lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka mopa teppe mattugengke ku lalenna atitta, sehingga pada engkaki fakedo watakkaleta untuk madduppungeng sikira-kira meloi pasilennering pakkasiwiang waji'e, apalagi pakkasiwiang sunnae ri lalenna uleng ramalangnge. Makkutoparo pemeng, Allahumma shalli ala Muhammad, salawa nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi suri teladan bagi seluruh umat manusia. Jadi sebelum tama Ramalang, jadi saya lanjut pembahasan di malam ke-13 terkait tentang doa. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an." Engka nengka sewwa wettu sahaba'na Nabitta makkutana ku Nabitta. Aga nakkutanangi makkeda, "Aina Allah?" Tega je monro Puang Allah Ta'ala, isurona Allah Ta'ala? Aga naseng, iyaro Nabitta de nulle mabbicara, seketika yakkutanangi makkeda tega monro Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta de nawedding ibicara ku degaga malaikat Jibril bici. Sehingga Puang Allah Ta'ala nautus pangulutta Jibril, napodangi makkeda Jibril, podangi Muhammad makkeda inni qarib. Jadi napodangi sahaba'na makkeda Nabitta, sesungguhnya Allah inni qarib, macawe'i. Nekia, mega tau depa napahang iya aya'e. Bettuanna aga makkeda, de moga nasala Ustaz makkeda, tennya je sitongenna iya. Tennya Puang Allah Ta'ala mabela. Na justru iya'mi mabela. To bangsana, maksud to bangsana sadar alena, nasadari. Jaji, ku engka tau nasadari makkeda sitongenna Puang Allah Ta'ala mabelai, justru salah itu ayat. Akan tetapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inni qarib, macawe'ka." Sehingga de to nawedding yala alasan makkeda, "Iya macawe motoka Puang Allah Ta'ala," akan tetapi parellu doakku de nengka natarimai. Bettuanna aga biasa napasala Puang Allah Ta'ala ku melo doangngi, mega paddoangenna, depa nengka iya tarima, iya mattau-tau nappa iterima. Nasaba magi Puang Allah Ta'ala de nissengngi makkeda sitongenna Puang Allah Ta'ala nalekki kode makkeda harus kita mendekatkan diri juga kepada Allah. Ku macawe Puang Allah Ta'ala, pacawe to aleta. Begitu. Fastajibu li, maka Allah akan mengkabulkan doa kita yang kita sampaikan kepada Allah. Kemudian, engka melo usinggung terkait tentang tradisi yang kita sering ritualkan, sering ipake. Engka tau mello doang sebelum tama Ramalang, yang biasa disebut dengan doa salama, paddoangeng salama. Meloka jolo makkutana ku ibu e. Ibu, oh ibu, wettunna lo tama Ramalang mabbaca doa salama mokki? Engkani mette makkeda mabbaca doa salama mokka. Makkue, tajolo, yasengnge doa salama, tega je moro sitongenna posisina. Ketika awal Ramadan, yaregga paccappureng Ramalang. Ka makkedaki baca doa salama, tega yasengnge salama, pammulaga yaregga paccappureng, tega monro. Na mega tau mabbaca doa salama na sebelum tama Ramalangnge, makkeda mabbaca doa salamaki, na de'pa tu musalama na tama Ramalangnge. Jaji posisinna iyaro doa salamai paccappurengngi. Makanya ada orang tidak membaca doa salama sebelum masuk Ramadan, dia baca doa salama ketika akhir Lebaran. Nasaba magi ipassalama ni Puang Allah Ta'ala. Mega to pahang makkero, nasaba doa salama na de'pa je tu mulettui. Akan tetapi kepahangi. Ada yang menyetujui. Iyanaro makkeda to riolota, lettu memenno nappa mujokka. Aga maksudna? Mabbaca doang mettona nappa natama ramalang. Itu yang dimaksudkan. Karena doa selama itu kita berdoa kepada Allah, mamuari ipassalamaki. Ada juga yang berpendapat seperti itu. Kemudian, engka to mabbaca doang mega baki, engka pitu, engka 10, pada lain sebagainya. Yang jelas ada ganjil, ada genap. Engka to mabbaca doang kero. Biasa napasilennereng engka manu, engka sokko, engka tello, engka sokko marufa-rufa to rufanna. Engka sokko fute, engka sokko cella, engka sokko ridi, engka sokko agapi, sokko bolong. Ada empat. Walaupun ada sebenarnya ada ji tujuh. Witei pengkajianna to panritata terkhusus hal ini ternyata bagus. Dia kaji itu kenapa ada sokko yang berwarna merah, kenapa ada sokko yang berwarna hitam, dan ada sokko yang berwarna putih, dan yang keempat ada sokko yang berwarna kuning. Kenapa? Ternyata dia mengambil filosofi eppa sulapa. Iya, filosofi eppa sulapa, iyaro rupa tau ipancaji pole eppa sulapa. Yang pertama, engka angin, engka uwai, engka tanah, engka api. Itu empat. Magai aga hubunganna iyaro eppa sulapa nennia eppa warna? Ternyata ku sokko bolong itu menandakan filosofinya tanah. Iyaro tanah warna bolong, sehingga harus dikemasi sokko itu dengan warna hitam. Di situ dasarnya. Kedua, angingnge. Angingnge nasaba de' nitai sehingga nisimbolkan to riolota ma'warna ridi. Sehingga ada sokko yang berwarna kuning. Di situ juga dasarnya. Ketiga, tege monro warna cella, dia mengambil filosofi daripada afie, iyaro afi warna cella, sehingga ada sokko yang berwarna merah, kemudian ada sokko yang berwarna putih, dan di situ ada filosofinya air. Ternyata empat unsur ini ada di dalam tubuh kita. Engka maneng ku lalenna tubuhta. Yang pertama, sokko cellae. Tega monro sokko cellae ku lalenna watakkaleta. Jadi tapahang ya, tenya makkeda massu anreangngi ku lalenna babuae sehingga warna cellae. Bukan itu yang saya maksudkan. Tega monro sokko cellae ku lalenna watakkaleta, iyanaritu macewe. Ada juga yang berpendapat itu adalah darah, warna cella. Di situlah filosofinya, dan menurut pengkajianna to panritata dan terkhusus dalam bidang kesehatan, 70% tubuh manusia terdiri daripada air. Makanya ketika kita berbaca doa, kita juga mendoakan diri kita. Makanya di situ asal usul daripada doa salama. Kedua, tege monro sokko bolongnge ku lalenna watakkaleta, iyanaritu olie. Magi iyaro oli, Pak, Bu? Iyaro oli fede igoso, fede engka aga senna, engka rainna. Dan di situ kenapa berwarna hitam? Karena biar manusia putih pun sebagaimanapun putihnya, ku nagosok tetap warna bolong. Karena kenapa? Manusia berasal dari tanah, dan di situ juga dasarnya kenapa ada sokko berwarna hitam. Kemudian yang ketiga, tega monro sokko, sokko aga sih? Tega monro sokko fute ku lalenna watakkaleta, iyanaritu waiye, iyanaritu sifa asabbarakengnge. Ada juga yang berpendapat bahwa itu adalah air. Engka ku lalenna watakkaleta. Kenapa? Ku lalenna temutta de nengka nacappu iyaro wae lilae. Air liur tidak pernah habis di lidah. Nasaba magai? Karena di situ filosofinya orang tua mengambil engka yasengnge sokko fute. Karena manusia terdiri terbangun daripada air di situ. Kemudian yang keempat, mage naengka sokko ridi, angingnge, karena manusia itu bernapas. Dan empat unsur ini kapan berpisah, maka di situlah manusia akan berpisah roh antara jasadnya. Dan di situlah manusia meninggal. Ku massarangi eppa sulapa, maka di situlah terjadi yang namanya wafat atau yarega to makkedaki meninggal. Sidang jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, mage nengka kesokko. Mate nya nanre warna ibu. Ya. Loka jolo makkutana ki ibu, nasaba ibu tuli mebbu sokko. Mage na tenya nanre, Bu? Diwarnai, manakka maniko sokko mani? Ma kira-kira, Bu. Mate nya nanre. Sisala metto ga, Bu? Aga pa sisali, seddi sokko, seddi nanre. Mate nya nanre warna na magampang itu. Na mettai burona sokko na nanre. Engka makkeda malitai, engka makkeda. Akan tetapi makessing. Bukan persoalan nasi dan berasnya, bukan persoalan beras dan ketannya yang dipermasalahkan. Nekia aga pemaknaanna sokkoe. Ternyata iyaro sokkoe fede kemmo, fede masseddi. Aga pemaknaanna? Fede engkaki inasihati, fede engkaki icaramai, barakkomi fada engkaki masseddi fadatta rufa tau. Di situ adalah sifat simbol daripada sokko. Kenapa sokko itu fede ikemmo, fede masseddi? Karena di situ. Letto kunanre, kunanre fede ikemmo, fede massera-serangi. Maka dalam hal ini kita tidak boleh mencintai, tidak boleh kita meneladani daripada sifat beras. Akan tetapi sifatna ketangi, sifatna sokko yala, fede ikemmoi, fede masseddiki. Bettuanna aga fede inasehatiki, fede engkaki masseddi ku fadatta rufa tau. Dan di situ filosofinya. Akan tetapi mega to, de to nacedde to fasalai. Makkede de mana ga dasarna ku agamae. De gaga haddese'na, de gaga ku akorangnge. Tongangi, Pak, de gaga ku haddese, de gaga ku akorangnge, de pa gaga uruntu. Akan tetapi makessing wedding yala pelajarang. Nasaba magi engka ku lalenna agamata yasengnge istihsan. Jadi engka ku lalenna agamata ritella yaseng istihsan. Aga yaseng istihsan? Anu ya engka napegau'i rupa tauwe, depa gaga dasarna ku agamae, depa gaga dasarna ku akorangnge, depa gaga dasarna ku hadese'e. Akan tetapi dianggap baik. Dianggap baik dalam satu kampung, maka itu boleh. Iyanaritu makkeda toriolota, namu anu maja yasseddingi makessing to, dan di situ dasarnya. Walaupun tidak ada Al-Quran, tidak, akan tetapi pemaknaan itu luar biasa. Kemudian, magi nengka tello ku baca doa salama, mangka nengka tello. Ternyata filosofina iyaro telloe, degaga tello mallebu. Degaga tello mallebu, Pak. Degaga tello mallebu fada goli, degaga. Itu tidak ada. Rata-rata semua telur itu adalah memanjang sedikit. Ada bulat, akan tetapi memanjang sedikit. Iyaro telloe fede, kuloki patettong, de nulle tettong. Karena kenapa? Karena dia tidak bulat. Dan di situlah filosofinya, makkeda iyaro rupa tauwe degaga sukku. Sikessi-kessinna rupa tauwe, sikessi-kessinna telloe de nulle tettong. Begitu sikessi-kessinna rupa tauwe degaga mulle makkeda wedding dapiri makkeda sikessi-kessinna malaikae. Itu tidak ada. Akan tetapi de nabbicara makruh Puang Allah Ta'ala, mabbicara ati Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda ku haddese'e sitongenna Puang Allah Ta'ala, "Innallaha la yanzuru ilaihim wujuhahum." Iyaro Puang Allah Ta'ala sitongenna de nakkita tappa, makkeda engka takku nasaba magerta'i, ya, loka terima sumpajanna. Itu tidak. Macantik, loka terima sumpajanna, loka terima puasana nasaba macantik memang. Itu Allah tidak melihat itu, akan tetapi Allah melihat qulubuhum, engka nita ku lalenna atitta. Sehingga ku makessing atie, insyaallah pada engkaki maddirio yolona Puang Allah Ta'ala, nasaba engka najanciaki Puang Allah Ta'ala, iyana surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, engka hadis melo urampe makkeda Nabitta, "Man lam yad'ullah ghadaballahu alaihi." Barang siapa yang tidak berdoa kepada Allah, mello doa salama ga, mello doa aga ga, yang penting makessing pello doanna. Ku dena bello doang kepadanna rupa tau, maka Allah akan marah kepadanya, maka Allah murka kepadanya. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, barang siapa yang mendoakan bali bolana, nigi mello doangi bali bolana, barakkomme nakenna hidayah. Jadi, deto to nawedding makkeda yello doangi bali bolata majabu. Iya. Deto nawedding yello doangi makkeda mamarek kasi salamai. Magafi Nabitta kasi irempa batu, rufanna maddara, maccolo ulunna. Makkeda malaikae, malaika bulue, "E Muhammad, podakka niga kennako, niga rempako, iya apa jokka balasi bulue mabbicara ku Nabitta." Aga naseng Nabitta, aja sana kasi. Pessanni nenena kafire, pessanni latona kafire, yang penting anappona matu tama Islam. Dan sekarang membuktikan 100% daerah tanah Taif itu berpenduduk daripada muslim. Ada riwayat yang mengatakan, barang siapa non muslim masuk di daerah Taif, dia nalampe umuruna. Dan di situ pentingnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk malam berikutnya, saya akan membahas tentang aga ibaca ku mello doa salamaki. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.